bagotebereria kende gyonsi uraganie bagotebereria company ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati y'ekingenjo aho ayuare y'ekikala aho na wigo ayuwiga bwate chi profile net gauges aho bunabono babwate normal corrugated na wigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare ay'ekigage emerongo 3 asa mabati ali ay'ekigage emerongo 25 babwate tile profiles alia Oriental, Elegantal, Versatile Gross na wigo na Versatile Matte MRM niko babwate Lifestyle ayuago na Roman Jinko na wigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika kinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yawo tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex niyo mucunyigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Uya kigima umwanjwa omo ligerali ali tukaliga lya lero lya chumaina chitariki 22 omotienyi no yoga 5 na kabere omwaka bwe 2025 eke nekionga chinsebere senjira yobwikiranu nje ningongoro kwaro ni ototo nyangiri tokubadana kuransa mwe manyelio nigo akorukwa usul makoli kabange tonyalkaba tokoligerelia mangyale nyalkaba kwaneke wa chinsam asengumanyigwa huna kurwase county ya Nyamira nigo abamurabo mababere banyarkaba bako bwatana esegentindi kwikira oyo manyarkaba gagusiria obugima bwaye ekole kerekyo gwichanikige mu mwancho muligereri ayo na yanda mange ya negatiana kwaligereria sekionga chinsebere magoroba ya lero ina na jeta kasira kabantigera ekara bantigera abana abana bakonya baramo bari buya lakini ene saitani wikirase gitubatarire esegi yabamura babere abamo bakobona endimero kwirira oyo mukosiro gima magega yokubetwa omujyo the account government of Nyamira. Will as many of the similar opinion say aye? Aye. Will as many of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
ebunge ye county ya Nyamira gweti muswada abo kurigereria na kuunengia abakora imirimo abo batarigetwe boronge gusabande bamaikata na ghost workers Janua na ikaga agakwana agatosese nine ng'ombe ono yeretire nereye na ya matayemo konyora obokonyi bw'eng'ombe kurwase umwana siasa yomo ime county ya Nyamira. Hase kionga chinsebere nigotoko cha kurwase ekenyero kiebirichi ime yegwaria gachuba ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira asitoko banyagomuna okongusana na kwendemero anene mono gatia murababire bomuchire yomo igokwairira oyomo bo gosiria bugimo bwae magiga yokubetwa omoyo na muromo abo ya mata niyo yechaine korekyo na hono nigo obotuki bwacha kigwe elikwane kikionsi keirete aigetambuke konyaka bakimukigwa na nigo hoboseme bugenta kurwegwa kochia ase abananchi konyara koba bakoriga chinjira achukugayana kobwa mono gwetania kongusana na gose goikira ase okorwa na chisegi murikito Daniel Ntiri nigekera na chinsemecho na gotwarganira robotiro kobwatia eng'ana igoro ya maremo nebina igoro yebiginga ase rogongo rogusie nigo yarekanire koire nchirenga koirera nonyena bande gusirie magima ase gekore kia bwangoiga na sabasae babere bemyaka emeke babere bakorwanirira oboremo ekyo kiabairete kurwana gwika gotumeka ebioge asomosae Jared Onyisi w'imyaka 30 nene kurwa kibirichi imeye kaunti ya Nyamira asirete obugima bwae kubwatekana n'ekingoma cy'umuyo ase nkoro abona arenge nyomba kanyana arure sinkorwa abana bagacha yo magaicha karabaicha iga karabwate chingeni ku chinyomba oyo magasoka ku nyomba no magasoka ku isa igabwate bakanyora oyo mone yandirete nemeyo akanyora betiro yo muyo kamubetaga ngeke likerega enkoro iguru oyo ndakamubetaga ono ngachiko mnyoki go chinyagitari ngachiko bitisi ngatebigo ngachiko kisirwana omwana oyo no nyorire korengana na tatu mwabo nyagusira omugaka Samuel Mutari abaiga babere bakoyegwa obosemi igoro yengane yo no bosemi bwae bwabere bwetro gotokomo na gosokero konde ona abana aba ina na cheta kasira kabantigera ekarabantigera abana aba nabakonya baramo bari buya lakini ene saitani wikirase gitobatarire abana abe bajete bakaitana korengana no murugio nyagusira ogokwa ko mugako nigo kwaletera asare nene namange bono nachikomosinya egati abo gukinia abana babere abo batigarite barense emyaka 15 nichinga kicho esegeto yarwegwa sabasae bemyaka meke sasa hii ni kuhangaika tu hata sijui nafikiria wapi ama naelekea wapi bwanangu alikuwa ananisaidia juu ya chakula na school fees Sahi kama yuko sijui nitarekea wapi. Uchindo jeno muntu gakogoseire teribuya munya koirera ni kabere gatatu. Wono nabwetagete na mwaberana ama abera ni garama ya. Na ugusaba nuko ama abera ni garama ya. Wono bune bono bona obokongo mbwate ni fakti ndo jeno mwana we arete tasara sana. Igorende abantu baminte gento nabasabe no koremererani. Noro muntu akomachaire gochi mutige go nonye unabona abantu bali bakora bagaka bali bakoro ngate bagachire no mungina gako goseiro agotama osomo ngina gako goseiro mugako tama elire gwakaga nambo batama lakini mugako buruburia bwate bwakorere kwalire ocha koirana na mwasa bana mabera mukagerwa monene nigo agendrete gutangwa asegetasini keba inyimbo gia keroka echinga kibotuki wachakiwe ase chinga kicho ya mate yenyegosira yabuli gusirwa ase wikirania emerobolio ya matanga serikali bono nero nintagete akore rubosu motom ya rengeli tukolia Jumapili lakini enda serikali njaje tano mwana ulia yata keira kore post motom na endirende sengencho bono waitanete na ende bari buya batarenge barwire atarenge murwire bono no mubera manyinga yare kumenya kubuka
mbone ngumetie sakare na omubiri tucaregeti ngurubuthirigita seni kya Gatembe kuriga se kaunti ya Nyamira litrene nguruko Daniel Untiri na mwancho murigereria ebunge ye kaunti ya Nyamira nigo yeranira ebikaro bya ritukulia lero cyanyaka bakorigereria emeswada au yo mobo yanyaka bakorigereria noria bo korigereria roboti urwanya koro gukigwa enene muno igoro ya abakori mirimo abo batayo bali makitamna ghost workers ase bunge yaetia ogochi kabuna abanyara ko bagusaba kori mirimo bonse be kaunti ya Nyamira banyaka bagutukwa na namuno bali batayo banyara ko abakoroswa romna gutumanya muri kito fatigade Desemba abakori emirimo be kaunti ya Nyamira baria batenenetiwe emirimo asogokagirwa gutatwara amasomo aisaine nemirimo eyo amo na baria bakenetiwe ebirogo aminja yerichiko kuse baria baketiwe ebirogo nigo ekamati ya Public Service Management kuse PSM yebunge ye kaunti ya Nyamira kurawa nomo MCA omochore Josephine Atunga nigo yaikia oroboti ase bunge eyo na kurwa uguchika buna baria batenetiwe bairane emirimo yabona boigo ubutuki gokorwa asa masomo abo eryo ritangani ubusaiti boisaine butuke egetambokero kimanya kuimukirwa. The county that issues a form of public apology and provides psychosocial support services to the affected. Number 7. There are comprehensive forensic audit of all HR decisions and payroll records be done, including investigating the changes made under Mr. Godfrey Kriago's leadership between 2021 and 2024. This should focus on demotion, stoppages, deletions, recruitment, stroke appointments, arrears, and payroll observations. Kubatikana nayo nigo aba MCA bateba egurube yogwakana abakori emirimo nigo egendrete kuba enene na nigo bakwana n'ekinguru kinene igoro yo mucyando gw'abakori emirimo Pembeo Nyamira. Employing anybody into work. It's their mandate, not us as the employers. They are the employers, and their pure responsibility is to ensure that the documents represented before them are genuine. Rightful role of oversight. We stop bootlicking, we stop sleeping or going to bed with the executive. That is the time we bring sanity into this county of Nyamira. Ensema yaye omonogeri bwebunge eyo Mosketarias Nyabaro nigo amochika omokonyi bw'omonogeri James Matinga na boigo omo MCA o Township Duke Masira kochora ekomiti y'abantu 11 abo bawicha butuka obukurumi obwo bwikiraniwa aze wizara ya Public Service Management ekurawa n'omuwasiri Kennedy Angwenyi. Honorable Thomas Vincent Benecha, Honorable Charles Kaganda, Honorable Henry Osinyo Ogwaya, Honorable Abigail Martin, Honorable Michelle Keumo Moyo, Honorable Doris Nyamanga, Honorable Josephine Atunga, Honorable Abel Mukaya, Honorable Josia Mangera, Honorable Julius Atwere, and Honorable Minda VH is a speaker, and the sum of to be 11 member of experience informed. E komiti eyoinya ya chorwa nigo bare na matuko emerongo 5 no moka eryo wikia oroboti orwo ase bunge ye county eyo be adapted to the ad hoc committee to investigate on the matters of ghost workers and recent illegal employments by the county government of Nyamira. Will as many of the similar opinion say aye? Aye. Will as many of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Poigo aba MC abaiga bakwanira amaganio y'omugavana Nyaribo ayo arengete a bill kose memorandum of the referral of the Nyamira County Appropriation Bill 2025 na poigo okuania ebengi ya KCP engeria yabo yakira omutieni wetera aroro engana nonyanigo baetia kobwamo. Honorable Speaker, sir, and therefore move a procedural motion to allow debate of the motion on the Kenya Commercial Bank's proposal for early salary processing
for the County Assembly of Nyamira. Kinko ripota Gatembe kurwase bunge ye kaunti ya Nyamira egotoka imeye ward ya Township West Mugirango Njefa Tigad Gisemba mate yomusubati Beatrice Maturu oyo nyarakabaga gosiria obugemu bwa yamatuka makaitire na gotiga umwana kingwerere nigo nyarakabaga gekotwara omugoko ritukulia lero magigayo konyora bokonyi no gosirwa korwa ase ababwatani bo mwana siasa oyo masirita Walter Janua oyo nyarakabaga kubwatuka engombe yamo yamabere gochia somo choyo unenjira yamo kone kimna omwana oyo nyarakabaga gotigwe kingwerere ngonyara arakabaga kugendera no bugemu bwaye gotiga konyora oboine bwaye bokorindwa buna ebwenderete mulikito Paul Kapokara na mange bunenjera ye moyo kugendera gusira abatali kwenyara kurwa sebenyorime nigo umuske daktari Walter Ongundi Chanuha endera kunyara kwabaga kuramboro koboko kwaye gochiase abanga buna abaigase kenyoron nime ye kenyore kiga kyabotule ekyo kemeye sublocation igajege tonto ase tokomerana amonenkeje iga ya Cyrus Kamanda oyo omongno ya Sereta Petrus Michira anyadete kobaga gusirbuge mabwa ya matuka make chingaki alekogongya agatutigera omwana we wiki wono twakora amatanga oyo minto Janua na ikaga agakwana agatosese nine ng'ombe ono yeretire nereye niga igase omurayo yo igakorwa se county Nyamira abere gakubwatoka eng'ombe eyo erachkunyara kabage kolenda omwana omokebwe wiki oyo otigetwe magaya makweria yaiga amusia bano niga asira muroche nyoma muno mumurako nyoma mwise ko muriaka ryo mutigero omwana bweri tukelimo tukaba togoichana togokumiana kitorarera omwana oyo lakini egento kiogokumia Nyasaye bunari Nyasaye agatuma omosiko oyo egavana yaito twabekire bono koboko okorukuchanwa oromosamaria obwata max 99.5% twabeka chikure round yeri lakini ntorochi omonto gototinyi moroche na torochi chitukigoro tokaminyoka bose chipara togaserwa misini naro yoka toko na korigo twachandikire bono mbwate miaka 30 yoka no mongino otamanini agante bingende ndete ng'ombe inge omumuroyo eng'ombe nere naretire na moire na maokabere eng'ombe igokamwa amabere atari make ebikombe bine marogoba ebikombe bine mambi igongo ntoro no kwegena nga goetire eng'ombe eye nekini omwana oyo nigo abamenyi abamate baigokora sekenyorekega bagende ko bagotogia egetambikiro ky'omurayo yiga kubanyora baria bare abokonyora wense igotokwira ring'ambi ya mono onde mwensi goikera omwisimi wa Janua amotebi ng'ambi ya mono etari nekerengo utorusiria kongu konya tokunya gotebana kina kitokoba lakini asirie tari Yesu Janua tokonye nigo barire ng'amba tukonyareka bakomobwate syase eganga yahe asikiria ng'aniga bwate ngorengia gochiase amagima ya mwanya bantu gento baganire abarai bande kubwatia omulio yoiga atabire natiga Nyasaye seseni yake yagwekeiga naenda seseni oria Janua Walter Janua amosesenie asago tajabwana kororoka ntugotomoeta magoko onsi abereiga ekiagara moroche munatura nonyene bara gochinja nuogerete gaticho onyora togo chigota chaiga tuagu no bosie tuasi ngororoka togo chigogende tundu bali genda mama goria magena lakini Janua no mosacha ogerire tuakorire ki tuanyorire barabara nomwelio yeni go bagendere ko bakobomocha oburai we county Nyamira asibaganire abananchi kurwa sorogongorigana bwe gokurwa se county Nyamira kwene kibuno bachole bole mutwe ngochora bale abarayo baranyara ko bakobakonya abantu bokonyora wense nanene bokonya county asibatugirie Walter Chanua bono njega ndonare ko kwimisa abantu aminto abana bali abake basokire gocha somochie bali basokira se kenyoro gakitogene tubwate kura bono moroje gaiga omwe msiensa igare lakini ntumorochi ntwanya komana na samatanga gaki abantu baminto mwali gwancha intubuna basaye intu tora chenchi county ya Nyamira ebe county eginko reporter getasene kya wonjete kya Gatembe inchi gonguru kwa Polycarp o kara
Mwancho murigereri chiama teibere korwa ase bunge ya Nyaribari chache mono korwa ase chinsemo chia Nyamware ewodi ya Keumbu nabo gekenyoro gia Kamagwa imegwodi ya Kiogoro nigo chiesokiri na kugani banyaka bagosirwa kwenia abancho babo abo bale ase engendu yasegeka egetambe ko bwatakana habarabo nigo chiama te chatamire koligia chibesa chokuruche mbere y'abantu babo ase engendo na kwenia kone cyanyare ko basigo sinywa kugira bone ko baboldi ababwatani bokanye kuya kwesokia na gusira chiama techo elyo kinyara ko bajikwenia abamwe abo kuna gutumye muri kito deponi asanga ubatigeirwo abana baraba umwana omoke mono koboko na mabera tukona uzuni ebili nere wetanie no eneli bumia moja amakongu na mange agendete koenekigwa ase binyoro chingaki anene chiama tichirichire no konyoro wainse bagenderete kurigia obokonyi bwokoeni abanchu babo kubo babeira senkendu asegeka yeta gangoro kwa morisi aguru feri nyakondo oli bonsale iganda somo chie onyagusiro mwaka mogire ase omwana oyokro kwa kengere mogire asirete mwaka oyo iga ababa okorwara akabogo kwa bono gakarega alia mochari ema agayita se ogotineka kwaye igobune kenyoro ye Kamagwa tonyaranga ntobwati epil era ko mundusiga ali mochari to komoenia mire situ atemire torigerero goro mate igoro ntwana konyora mokonyi osirete mokamo murominto omwana oyo gaba anyoma korubokamba igaure mwana arare to murugi oyo uromoke mono bono gwetera abaminto bakwanire bakamura abaminto bakwanira anti anarebe kokwanire na maeno kuganiria igase family yogokonya korengana na barobwe nigo bagotebanga batemire omokia bwe binyoro gusangereria chibesa kurindeti baraikeria kerengo gie chibesa chiganeirie eri banyare konyora abancho babo engana batebanga nigo babeire no mokia wo goikera barayi bali barasobisi musibati nawe mugeta tusirira akadutigera omwana omosiri nibwo motienyi ayo mebere baminto kamara nje nkorera tuli twakire gotabataba twasinyiru ebiri ya nyagitari gere igoro ntobwate mo MP yokenyo kwenda constituency ito ya Nyamware o karago chata tebe tabinga ninjugoja etingesi ata ebitwanga bieke chanja bekeanga ata ekerangeti ata no machene isie nando taikera dina bakora konyaruse omwali oyo bono nigo baruru okuboria gochia Samaria bali no moyo bwogwancha banyale kubwato kobokonyi gochia se chinkecho elio banyale konyore emibere y'abancho babo kurwa se chinkendu elio banyale koba bakobaenia aso minto okengo yambane gakia torora mabira ato kanari epire yeshara atwakanire enduruse mwakoriga ali mochari aiche tumutuguturi omara yokengo twagosabire twarerira abangina bekenyoreke nabagaka akitokonye ekiagere piriere mochari igali nigere nene gakio togosaba nande bomwirire reportiga gakio tore na mayanda koruga gochimate korurogoro ntorubwati igone ayo botamero boito atokonye torusio mugakoria sakarega aria mochari tomorete nka kuripotiri gataseni kiao kiagetembe kurega sebunge ya Nyaribari chache kutoka Emye kaunti ya Kisii letera nigongoro kwa Dipon asanya na mwanchumu rigereria sentono ya kabire nigo abonjere kurase chiro ya kabirigo iyo gotoka Emye kaunti ya Nyamira bezokire na kwandika bana batacheti koroseri gwechire yo nigo baratige kurwa ebango gosikuwa tuke bango yabo gochia ase serikali ya kaunti ya Nyamira ngana yanya kubage gukwana no munyekero bwechire yo nabo igo omo MCA bwechinsemechyo ase lieta Julius Matwere na nigana kebuna nigo ebirero byabo gochia ase serikali ya kaunti bitajara kwa babikonyora amatunda na gwikira bono nigo baroche obokongo bane ase echire yo majeta iyo taya chirichi arengo nchiyo chiombe tokone rie echire lamiguru bantu baitu baumira bangi ogenda oire chibesa ochukogite bitigo chiaria biasara biteyo otiga kebiru asakurusi chibesa naende nchondo chero ngabono iga abarale baminto ngo bichokande kwa sababu ongainire emiaka yega bono metiengiane yaerire korwa ndebete ngango bekara maji nchego ikira iga bono anytime kurubono buna nakwa naiga ncho iga bono na bichokire
anytime nabo mokung'ana kibirgo twagome segia konya kurwana yoka kae segie ingi kaura tebie ligasi yaye nere yogotiga nere ikao kogenda neroka kiagara no korugo kunoruo lakini nkiora atige no ene family yao banya kokubwate ngaye nkwagambe igota kita bana bawo na bachiko karanza mbaye gukero bawo karanza to our support echirere gaiga maate sikigali kigotenana kigali kigotenigwe para igoro. We have asked them ngabanje to transfer abantu bali bayitukurwe pararia bache maiga for security purposes, for safety purposes. And actually bache maiga even the revenue collection will improve because one of chigarme jiwe kali jini jiwe ta direct njiriko weta match pick abantu. So na temene ko advice mbali kolewa. Ndo ko gambe is everywhere in this market. Serikali mwaganya libonto ya tosinyire, and I want to be very categorical on tebe. They promise heaven where we are still on earth. We have given to our ngaki ateme ko goikrania mbali goikrania. A committee ane chiro nchenda te go side na barongo teba nchena temire korwa enough time paka promise ngoja bali bangire boja. What do we do onyancha? In Kenya, these government they understand pressure. So I am supporting my committee now. Take about down tools any minute from now because we have had enough. Goikirabu monchumo ligerali ni go tokwenda asensem ya kabere studio tonyole enkwana ya getembe gose enkwana ya rituko toko kora kurobo tumaga no mutimo komo keigo tokwirana togendere na magana maye kionga chinsa ibere ase na kwalirani amange kubwatakana no goikwa kwengwana ya oko mugoyo kumulera omo chumbe omutangani waswatu kurwese county kurwese orongoro gusi omoske Catherine Nyamato na boigo chingwana himeye bunge chichigenderete igoro yekanja KNCDF igati ya yanda mange tosko charo machumulge. Munga banje to transfer abantu bali bayitukurwe pararia bache maiga for security purposes, for safety purposes. And actually bache maiga even the revenue collection will improve because one of chigarme jiwe kali jini jiwe ta direct njiriko weta match pick abantu. So na temene ko advice mbali kolewa. Ndo ko gambe is everywhere in this market. Serikali mwaganya libonto ya tosinyire, and I want to be very categorical on tebe. They promise heaven where we are still on earth. We have given Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseliga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 01111615
00. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Yake mumancho moligerali na nikaribu asansame iga ya kabere ya kionga chinsa ibere egati ya abananchi korwase bunge ya North Mugrango nigo besokirie na komochia egati ya barai ime ye bunge yuko seme county Nyamira ababere bakobwatuka chingwana chitaliko kiguchese abasaye anemono bali bakurigia ebirogo abasaye abo nigo barorekana komwegerera oyor kiriganga yokurigia kirogo kyo gavana me county ya Nyamira dumuske Dr. Walter Chano asaba ngagete babere batatu bakora mu Walter Chano nkundi bachire bairwe chi sanitary towels chioka ngata kunyaragero kyo governor. We want to make a warning tuwone abangina abakapisa kuchakira chiso mumanyi tuwone omuntu bamera chiki tuwone mungino ko nga kenyorini patike yakosori pika pisa yoko chacharia bagotena Walter Chano osuguna ndiriyobogoti abangina aba ngaibaroche ekenyoro ke gotena penye wazee apagalipiki neno mba kuone tena penye wakungu mbate beti bakungu ebatebete buna penye wazee apagalipiki neno bono ekentu twari gukwana neke na konya bakungu aba bagotume kuna cherusha bachakire gotena na Walter Chano atakunyara Walter Chano atakunyara umukungu yo cherusha nero bangainire ne sanitary towel ne chitangi go chisukuru elinda abangaine na bachaka go chocheri umwana ominto nero to kwa chikoro 2027 no turi nene to support bakomo elio egento kende ekero wiki kyo gumende pungi bwate chinguru sana lakini cherusha yotara konya bantu pi ase Walter Chano abwado ntura mubeke segasi lakini okonyira bana boda saba ligeri chireses na humancho mo ligerali omo senata mo chale kurwase county ya Kisii mosubati SEO Kenyuri nyeni niga soma roboti go statement me senate airuo kotoma amagombo gochase e amate abairi amona basani ebanya gosira Catherine Nyamato oyolenge homojumbe omotangani kigima omosubati kurwasa rugongo rwagusi ase engwana yaye nigo moskesio Kenyuri amotogi Nyamato muna omosubati olengo moremu ase mirimo yaye niganga yaye naboigo nyato kabaga gwikirania amange chinga kialenge ase kiombe kia maendeleo ya wanawake. I rise pursuant to Standing Order 52-1 to make a statement on a matter of national concern, namely the demise and enduring legacy of the late Honorable Catherine Nyamato, who passed away on Wednesday, 16th July 2025. Madam Speaker, the late Honorable Catherine Nyamato, a former nominated Member of Parliament from Nyamira County West Mugrango constituency, was the first woman Member of Parliament from the Gusii community. She was nominated by the Kenya African National Union Party, that's KANU, and served with dedication as a member of the 8th Parliament that ran from 1998 to 2002. She was a seasoned politician and a woman of valor who never compromised her beliefs. She was known to be fearless and passionate in what she fought for and never surrendered even in the face of intimidation. Even so, she was both humble and principled and exemplified the spirit of service, which earned her the admiration of colleagues from across the political divide. Beyond her parliamentary tenure, the late Honorable Catherine Nyamato served as a chairperson of Maendeleo ya Wanawake organization, which I'm a member, through which she amplified the voices of women and girls across the country. She boldly championed women's rights and fought against harmful cultural practices like female genital mutilation, pushed for gender equality in Kenya, and was relentless in her advocacy for women leadership. She also founded the Nyamato Foundation, where she took part in programs geared towards transforming the lives of her people. Madam Speaker,
The legacy of the late Honorable Catherine Yamato is well documented and will live on generations to come. I offer my most sincere condolences to her family, friends, people of Nyamira County and nation at large. May her soul rest in eternal peace. Thank you, Madam Speaker. Na umujumbe webunge ya West Mugrango umuske wakili Steve Mogaka nigo agendrete kwegerera ikiganja kia NGCDF asonyeka baga gotabuna ikiganja ikyo nigo kiri ikiganja kiengenjo mono na ikiganja kibikone binge kubwatekana amo nobokonyi amo namagendera kia nyalika baga kwene kie gosanya nyalika baga kwene kiwachinsema wetera sikiganja ikyo nigo nyalika baga kubuli abajumbe bonsi na bwatane bonsi bali babwatiraniri ase mirobili yo kwari kumikiganja kia bikirwe ase lichiko sase katipa Kenya mirobili yonsi ya nyalika agego ikirana muske wakili Steve Mogaka ni gale kwana yochingaki bale gukwanira igoro yoroboti rwe kamati yechisemi rwe kamati eyemo yali koligerelia igoro yobokorali bwekeganchekyo. NGCDF as a fund is a miracle fund. In fact, it is now making me believe that it is not only a fund but a development model. Because in our economics, we were being taught of development models created or invented by certain people in the Western world. If you asked me, what NGCDF, as having been engineered to date, is achieving for Kenya, this is a development model that this country will very soon be exporting to other developing countries as a way of getting out of poverty, dependency, and getting into industrialization. And because this is a very, very unique development model, it is no wonder then that civil society is being funded by neocolonialists to fight this NGCDF. Why is it that every time this NGCDF is taken to court, it is taken to court by civil society? Who funds the civil society? Africa will not continue being dependent. We are like M-Pesa, capable of evolving and creating development models like NGCDF that will change the world. I want to urge all those who have to play their role to complete the entrenchment of NGCDF in the constitution to do their role, because this is a development model managed by, the lowest of the low. Yeah, the committees at the constituencies, the committees at the implementation stage, and this is where even the locals will always come and see what their money is doing. And I want to encourage us members that as much as NGCDF may be demonized, as much as it is fought, we know that the majority of Kenyans are for CDF. We know that we represent those majority of Kenyans. Let us bite the bullet and ensure we protect the people, we protect their fund, and we ensure that it is enhanced rather than threatened by those anti-development, developmental neo-colonialist agencies. Na mwancho muligerelia mwasiri bwechi besa moskejo ni badi ngongo nigo anyalre kaba aga kumachia bali bonsi bakomerelia serikali yo moske William Ruto asoko tabuna nigo serikali yo etara nigo abo bonsi batara serikali ribagalia bene elinyalre kaba age gwikirania amagendera abo mono niganya kaba kumachia soko tabuna abange babo nigo batale kumachia serikali chietire ase ebirengo biri bakumachia serikali yabono insio buraibwaye muraibu enso moske William Samoei Ruto. To see what is happening in this country today. Whatever we are seeing is not genuine concern of wananchi complaining about bad or poor governance. We know that we are not perfect as a country. We know that we still have a long way to go in all spheres of life, whether economic, social, political. We have made some steps and we are still making steps. Politically, Kenya is
envied in the region as one of the democratic states in this region. But if there is a problem with the police and that has been investigated, there is killing and it has been investigated, the culprits are already arrested, they are already charged in court and being prosecuted. What else do you want the government to do? Does that give you the permission to go and loot supermarket? Does that give you excuse to go and vandalize petrol stations? Does it give you excuse to rape our women? Does it give you excuse to steal from the shops and the eateries, people who have nothing to do with that brutality? There is no democracy that allows you to infringe on the rights of others. And that is what we saw. And it is this that people think. Na gukorera mwancho moligereri ni go muraiwe kiama kia DAP Kenya amoskejo chini wa marwa atugutira ala chingoma muna nigo kiama go sabu mabu komere serikali waikiranire amon nese chingwana chianga ningora chikorigia ekero kyo braibwense kurwase ekiombe kyabo niganya kabagata abna chingwana echo nigo chira bechigo koleka wechesa matukale mutwe na sabono inga nigo bagenderete kwebekamo na kwerobelia wikiranu wikachinga kieche karera nyakaba chiaikire nigo roboti rwasoka ngoiga bunanige kamati erororo iyo konyara kabage koligereria na gochora olioranya kabaga kururukia ebendere yabamiriria be serikali asobo chali bonebu mwaka bachiri bubere na 2025. Watu wameanza kutumia ile inaitwa speculation kusema eti muungano wetu tayari tumechagua yule atakayebeba bendera ya urais. Nothing can be farther from the truth. Na nataka niambie wa Kenya kwamba muungano wetu hatujakaa ama kukubaliana mbeba bendera wa muungano wetu. Na hatuna haraka. Sisi sasa malengo yetu ni kuunganisha wa Kenya, kuleta wa Kenya pamoja na kutayarisha team ambayo itahakikisha Bwana Ruto anakuwa one term. Our focus is on uniting to liberate and restore our country. It's not on picking on a candidate prematurely. Sasa nataka niambie wa Kenya kwamba siwe na wasiwasi, sababu hii inaweza kuwa ni njama ya wale walio serikalini, and we know how NIS works. Wanaanza speculation na ianze kutugawanya sisi. Kufika sasa tuna vyama 10 kwa muungano wetu. Fikia sasa tuna wagombezi 5 wa urais. Kwa chama cha DAP Kenya nimeidhinishwa Eugene Wamalwa kuwa mbeba bendera wa DAP Kenya. PLP Bimartha Karua. Kule DCP tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwenye Wiper Patriotic Mwanjumo ligereri go ikirabwo no togokorera magana mayeke unga chinsa ibere senchira iyo boikiranu yanyore na inde senchira boikiranu chikoraga chinsanya aseke unga chinsanya je nigongoro kwaro ni ototo nyangiri to batera na Wilson Makoli kurwa sensemo yimanyirerio na boy kurwa sensemo ya transmission ni to batera na DJ Afsan go seke Ongeri magaji kamera korokunga Wilfred Matundra kenda ko torbo ligerio buja miyaga Tembe TV ikionga kemamusi. Pagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo mangana man, ninjo bangina ninjo. Aba machoge murabu. Otire bwata mono enyagenke incherere. Otire bwata mono. Bwata mono kabisa otire enyagenke incherere. Kabantu bagachiro usine seki. Kosenge to bachi kolgia. Oyo mutire noyo muhabanyagenke mahate bono batire mbali chinyomba yire yo murane yo musike aba ya musike njana kugamba nande baraba muamuti batire baraba osakanya umuntu mutire ko macho ba muamuti bali kinie kiya za muamerereti na wakuru kwa batire tubwata batire abanda bali bakaruza namali bali abana ali bale mbaroro otire bwata mono tatenyagenke nchereri na bagoteberani ngenche kabireyo na babande buki Pagaka ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo mangana man, ninjo bangina ninjo.
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati gwikari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi riga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri g'omusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibaliye nsemo ya pension boyko abonchereria ibotani na Kenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase kinse mubuna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon bunam development loans